Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia kepada Abi dan kepada seluruh gurée-gurée mandum. Pertanyaan Abi, sidroe ureueng inong geupeuék gugatan dalam masalah lakée pasah bak lakoe deungon keuteuntuan geupasah kareuna na iming-iming lakoe seulingkuh. Seulingkuh ék jeuet keu kategori untuk geugugat pasah, Abi? Yang menjadi pertanyaan, iming-iming selingkuh, ya, peue jeuet lakée pasah. Ya, jadi dalam hal nyan, apakah secara dhanni mantong ataupun pasti? Meunyoe memang ka pasti ada selingkuh, nyoe bisa saja. Bisa saja karena suami berbuat curang. Meunyoe kheun dengan bahasa lain, berbuat serong. Ha, ka berbuat serong. Jadi dalam hal tersebut, ureueng inong kadang-kadang hana bersabar lagée nyan. Kadang-kadang bisa bersabar, nyang kembali kepada teuh ureueng inong tanyoe. Meunyoe ureueng inong tanyoe memang ureueng taat, hana geuridai daripada nyan. Tetapi nyan pih takalon ureueng-ureueng taat. Tapi dengan geuridha ateueh perbuatan suami, dengan harapan singoh akan terjadi perubahan. Jadi hana saboh keupastian takheun lé geutanyoe dengan keuteuntuan lagée nyoe, lagée nyoe. Ya, maka jeuet geulakée pasah. Nah, jadi dalam hal tersebut kembali kepada lapangan. Kiban kejadian di lapangan. Ya, meunyoe ureueng inong gobnyan ureueng sangat saleh dan sebagainya, geumeudoa bak Allah. Han sampai geujak talakée cre. Ka salah, tadaruk, tobat dengan Allah, ka selesai. Ya, kon dengan talakée pasah nyan na selesai, ka hana saboh jaminan kan? Ya, jadi lagée nyan. Apabila na ureueng tanyong-tanyong bak lé ureueng inong, tajaweueb lagée nyan. Bék nyan ilée, meulakée bak Allah. Ya, sehingga Allah Taala akan neubuka jalan keluar. Nyang biasa tajaweueb lagée nyan, insya Allah. Ka jak klik di po suami, jak klik lalu ureueng inong. Peumeu'ah dosa lôn, han lé lôn peubuet nyoe, pulan puléh dan sebagainya. Bisa saja lagée nyan. Lagée ureueng dicre, akan cre di poligami, meukawen keudua. Nyan kan hak geutanyoe. Ya, tadi kan hak. Tapi takias mantong. Ya, sehingga geumeungadu. Tapeugah ada nasihat-nasihat. Nah, teuma dalam hal tersebut nyan, yang pertama, perbanyakkan baca Al-Quran dan perbanyakkan membaca selawat. Uroe malam bék neupiké peue laén. Na bu ka keunan bu, hana bu ka keunan hana. Nyang Quran baca. Bibi, hana leubeh 2 buleuen ka teujadi perceraian ini. Nyan bak Al-Quran. Nah, teuma lé dua hana patéh. Nah, meunan kira-kira. Nah, meunan nunggu. Yang mulia Abi, nyoe kejadian lam masyarakat cit. Masalah ureueng inong ka neupaké ngon lakoe na. Jadi, watée paké sabe-sabe, óh dudoe lé inong geulakée tadeuk. Cuma ureueng agam carông bacut geukilik. Geukheun, "Jeuet kah lôn tadeuk?" Jadi, nyang paké ngon peurumoh, nyang geuisyarah tadeuk, geutamé. Nyan isyarah nyan ék rhot tadeuk, Abi. Beutôi di isyarah? Geutamé isyarah. Beutôi kaméng. Geutamé. Geutamé. Bu pané. Angka si mukhatab nyan. Kan dapat nyang jadi peurumoh meuteujih rak noe. Jadi ka paké dua, "Oh, jeuet kutaluek kah?" Nyan meunan jeuet kutaluek kah? Nyan keuh meunan na rhot tapi. Pané teuma. Ha, na. Tamé pun daleh. Ya. Apalagi jaroe-jaroe kah kutaluek. Peurumoh pak biria peurumoh. Ya. Kah kutaluek. Ya. Teuma meusikira langsung kan jatuh kan? Ha. Hana meudaleh. Sekian lebih. Ka. Pertama, Abi, tentang masalah zakeuet. Jadi lagèe contoh zakeuet padé, nyang ka tateupeue meuseu zakeuet padé nyoe bila panen kali pertama hana trok zakeuet, harus tagabong dengan panen selanjutnya dalam masa setahun. Jika memang ubena panen lam sithon trok zakeuet, nyan wajéb boh zakeuet. Nah, cuma inoe watèe panen kali pertama gohlom trok nisab, geupeuteubiet ju zakeuet, geuboh ju zakeuet. Nah, apakah nyan ék sah keu zakeuet? Nah, sementara zakeuet gohlom wajéb sabab gohlom trok nisab. Gohlom troh zakeuet, gohlom wajéb. Tapi ya'ulu ilal wajib. Karena na mugoe ukeue kan? Ya. Ha, sehingga tanyoe sika tradisi droe teuh lheueh mugoe pertama na keudua. Hana sidroe ureueng cara jak u blang. Kali nyoe na geujak, ukeue hana geujak. Tanyoe sika lagèe nyan buet sabe. Taboh bak awai, karena singoh han ék taboh. Ya, apakah jeuet? Ha, jeuet tatakjil zakeuet, tapi payah peutimang. Terutama sekali nyang harus tapeutimang, eunteuk ureueng nyang ka lheueh tateurimong zakeuet watèe kali keudua, peue ka kaya, peue gohlom. Man secara umum jeuet takheun hana kaya. Kaya, taboh zakeuet keu ureueng nyoe nyang i dayah. Man pajan teumeung kaya dalam 5, 6 buleuen. Ya, meunyoe keu ureueng i gampông bisa saja. Meurokon gasien keuh, geumeukat kripet-kripet. Tapi 'oh dudoe ka kon kripet nyang geumeukat, ka kripet méuh meunan kira-kira. Artinya deungon ka na modal gob nyang segala macam, ka kaya. Nyan ka han sah lé zakeuet geutanyoe. Ya, karena ureueng nyang teurimong zakeuet kon pada posisi nyang pertama, ka posisi nyang keudua, ka kaya. Nah, maka nyang katanya nyang hék tajaga. Hai hék that hana, tapi harus dalam ingatan. Keusoe, keusoe, keusoe nyang pernah tajok zakeuet awai. Tercatat nam 20 droe. Ya, taeu dalam 20 droe watèe kali keudua. Apakah ada di antara mereka yang ka dinamakan dengan kaya, ha, kon lé fakir dan kon lé miskin? Hana. Arti sah yang pertama, tateruskan yang kedua, apakah kepada mereka, adakala kepada orang lain. Ya, meunan kira-kira. Berarti diri taboh walaupun gohlom wajéb sah tadi. Sah. Sah takjil kan. Ya. Tasegerakan kan. Ya. Sabab na tadeungoe meunoe, na geupeubeda. Meunyoe zakeuet nyan syarat jih na dua, antara beutrok nisab dan beutrok thon, nyan berarti jeuet taboh taseugerakan walaupun gohlom trok thon. Misal jih lagèe zakeuet keudè. Zakeuet keudè teumasok lam syarat wajéb jih beutrok nisab dan beutrok thon. Jadi, karena na dua boh syarat, trok nisab, trok thon nyan keuh, maka jih geubolehkan takjil. Sementara lagèe bak zakeuet padé hana syarat beutrok thon. Nyang na syarat beutrok nisab. Nah, peu kheueh hal nyan berpengaruh keunan? Ah, han pengaruh meunan. Sabab pakon nisab nyoe, eunteuk bisa akan terjadi apabila ka bergabung, ya. Taboh awai gohlom trok nisab jeuet. Lagèe syarat boh zakeuet fitrah dengan bertemu, tu dua waktu, terbenam dan peulom akhir Ramadan dengan awai Syawal. Ya. Jadi kan ka jeuet taboh jinoe ka itamong lam Ramadan, boh jih zakeuet fitrah. Jeuet. Tapi nyang paling penting jih syarat jih meunan. Ya, memang gohlom masa wujub, tapi jeuet. Ya. Ka. Terus yang lain? Kemudian yang kedua berkenaan dengan pesta ureueng meukawin, Abi, misalnya. Nah, jadi na nyang na tapeulajari awai, untuk wajib menghadiri undangan, salah satunya syarat jih, bèk na khusus geuundang ureueng tertentu. Artinya, bèk nyang khusus geuundang ureueng-ureueng kaya mantong, ureueng gasien hana geuundang meunan. Nyan termasuk dalam salah satu larangan menghadiri khanduri yang semacam itu. Inoe na acara pesta meusabi, undangan memang hana khusus. Jadi semua kerabat, semua kenalan geuundang, baik kaya maupun miskin. Cuman watée trok teumpat, hidangan jih beda bi. Ya, meuseu kadang keu tamu-tamu istimewa nyan, meunyoe geumeukhanduri keu muloh, berarti ulée geubi badan. Ya, sementara nyang tanyoe ureuëng gampông, ya ureuëng-ureuëng biasa, iku muloh meurumpok. Nah, nyan hal nyang demikian nyan peue ék na berpengaruh keu hana wajéb tahadiri, ya, bi? Apa istilah jih ka membedakan? Ya. Nyang na geupeugah, bék mengkhususkan kepada ureuëng kaya, ya, ataupun seumpama nyan. Meunyoe na undangan nyang lagée nyan, nyang khusus lagée nyan, geutanyoe keu rôh lam kawan nyan. Ataukala troh rôh lam kawan nyan, hareuem tajak. Kemudian troh keudeh berbeda tempat, apalagi berbeda makanan. Ya, nyan memang geupeugah hana, akan tetapi nyan lôn rasa sang hanjeuet, hanjeuet keu masalah. Ka ya? Ya, hana mungkin, ya. Ya, karena peue? "Man akrama dhaifa faqad akramani, wa man akramani faqad akrama Allah." Soe nyang peumulia jamé, peumulia lôn, kheun Rasulullah. Soe nyang peumulia lôn, peumulia Allah. Brat masalah tajaga jamé. Tapeumulia nyan kan meunurot jamé. Meunyoe jamé geupakée sipatu, meuáh, kadang-kadang sipatu teuntra jih nyoe. Meunyoe tapersilakan keunoe dalam nyoe, nyan meunoe jih geutabek lakée meuáh. Hana siap, apalagi teungoh nam tueng beudé. Ya, kiban cit di gobnyan nyang mulia biasa beh. Di gobnyan diyueb tenda, bak kursi dan sebagainya. Kemudian teuka, tapeugah ju cara nyang paleng rayeuk. Ya, taundang Abu Kuta. Apakah Abu Kuta cocok tapeuduek diyueb seung ideh bak binéh pageue? Nyan hana jeuet nyan, nyan pelecehan. Na teumasok geupeumulia jamé, peumulia Abu Kuta, hana teumasok nyan. Ka teumasok abghadha dhaifa. "Man abghadha dhaifa faqad abghadhani, wa man abghadhani faqad abghadallah." Teumasok pelecehan nyan. Abu Kuta kan saban cit deungon apa du, apa nyoe, apa jih. Ya. Ha, sehingga ideh peuduek. Gobnyan geudong, geutiji, pingan ting-ting, geupajoh bu, itanyoe nyang umum lagée nyan cit. Ya, jadi nyan hanjeuet. Nyan hana masalah. Abu tapersiapkan bak teumpat pulan. Idang meunan cit. Ya, geutanyoe teungku. Bai keu lé po rumoh, nyoe teungku dayah keudeh, keudeh. Ha, pakon keu jeuet teungku dayah keudeh? Karena geupeumulia teungku dayah. Ya, sehingga makanan ti deh ka ulée idang, meunyoe muloh, ho pruet deh. Teubai-teubai keudeh kulét pruet. Nyan hana masalah. Meunan cit manok panggang, manok teuteut, manok, manok, manok tu. Eungkôt nyang mangat-mangat dan sebagainya. Nyan kan sering terjadi. Ya, walaupun geutanyoe kon pimpinan dayah, ateueh nama geutanyoe santri mantong, ka na tampil beda. Ya, pun apalagi ya ka jeuet keu abu-abu, abi-abi, wali-wali kan. Ha, tapeubuet. Ya. Meunyoe tajak Samalanga, itu ho, Balai Buton kan? Itu Balai Buton ini deh. Bersama ngon abu-abu. Meunyoe kon seperti abu-abu, ya keudeh u Sarawak keudeh. Ya, meunan kira-kira. Nyan hana peue-peue. Ya. Nyang bék pilih kasih antara kaya dan gasien. Nyang kaya taundang, nyang gasien hana taundang. Nyan jih. Teuma masalah trok keunan, ha, gobnyan meuteumé fasilitas lagée nyoe, gobjih meuteumé fasilitas, nyan hak, ya, sah-sah saja. Ya. Berarti dua uroe. Dua uroe khauri. Uroe khauri umum. Uroe tu khauri sabe droe. Ah, jeuet. Man geutanyoe beuhati-hati cit bak tajak. Ya. Man kadang-kadang geutanyoe na leubeh kureueng, meu'ah. Meusé geupeugah lé Walid Nu. Droen hana neujak bak watée umum. Ya. Sabab lam umum pih roh, lam kon umum pih roh. Neujak uroe khusus. Tapi droen hana roh uroe khusus. Neujak hana masalah. Ya, yang penting tahadir nyan. Kecuali lagée haba bunoe. Ya. Tapi ka teumasok cit na. Uroe khusus nyan ureuëng kaya. Tapi ureuëng kaya. Antara ureuëng alim ngon kon ureuëng alim hana peugah. Ya, antara ureuëng kaya ngon kon kaya lagée. Ya, meunan. Ka, mantong. Mantong peugah. Ya. Kemudian, saboh teuk tadi, masalah taleuek kinayah. Inoe di lapangan na tadeungoe-deungoe, istilah jih na sang-sang huköm jih lagée piléh kasih, ya. Artinya, masa nyang teumaleuek secara kinayah, ureuëng gampông, ureuëng biasa, kon ureuëng alim, ketika geucok huköm, geuhukumi bahwa nyan na geuniet keu taleuek. Sabab biasa ureuëng gampông geupeugah hana geuaniet-niet keu peulaén. Nah, sehingga meunyoe ureuëng gampông nyang teumaleuek secara kinayah, nyan geuhukumi jatuh taleuek sabab na geuniet geupeugah. Kecuali bila nyang teumaleuek secara kinayah itu ureuëng alim. Karena lé ureuëng nyan na kemungkinan untuk geualihkan niat kepada peulaén, kon keu taleuek. Nah, jadi, pernyataan yang semacam nyan, Abi, ataupun hal itu apakah bisa taterapkan untuk keu huköm memang lam masyarakat? Ya, sabab meunyoe tarasa jih sang adak ureuëng gampông na cit jeuet geuniet keu peulaén. Nyang keujeuet, ileumé bermasyarakat sesuai that lagée neukheun lé Abon, Allahyarham, neukheun, ya, termasuk salah satu di antara nyan watée mantong Abu Luangen nyan. Neukheun lé Abon, hai Teungku Simpang, óh watée u gampông, droeneuh bék neupeuciek-ciek droeneuh. Bék peuciek-ciek droe. Tapi berkenaan dengan puasa, ha, meunyoe ka ipeugét pengumuman Jakarta uroe raya, uroe raya. Ka peugét pengumuman Jakarta puasa, puasa. Sehingga peuciek-ciek droe yaitu hana peugét pengumuman uroe nyoe jatuh 1 Ramadan, uroe peue nyan, uroe Senin. Beuklam peugét pengumuman. Itu na ijtihad droe teuh. Uroe Selasa singoh. Meunan cit masalah jih. Sehingga natijah kheun Abon, akibat daripada peuciek-ciek droe, kadang-kadang meunyoe seukira jih puasa teulat, nyan mandum ikot. Uroe nyoe pengumuman menteri uroe Senin. Sementara droeneuh neucok tindakan uroe Selasa, nyan ramé ikot. Adapun meunyoe uroe raya, peugét pengumuman Menteri Agama, nyoe puasa uroe raya uroe Selasa, Selasa ukeue buleuen Syawal. Ya, sementara itu neuputuskan, ya, apa kheun, neucok lagée, apa kheun, pengumuman uroe Senin, uroe Selasa uroe raya, uroe nyoe uroe Senin hana. Droeneuh mat uroe Senin. Nyan na ya ikot droeneuh. Ya. Ha, na ya ikot, na ya ikot droeneuh, droeneuh uroe Selasa neumat. Han ikot. Teutap jicok uroe Senin. Karena meunyoe bak puasa, jikot droeneuh karena teulat, meunyoe bak puasa, bak uroe raya, han jikot droeneuh nyang teunama teulat. Ya, kiban cit, meunyoe ka peugét pengumuman Jakarta uroe raya, uroe raya, peugét pengumuman Jakarta puasa, puasa. Nyan watée nyan mantong Allahyarham Abu droeneuh. Thon 97, yaitu watée Allahyarham thon kedua, ke-12, bék salah. Ya, meunyoe kon 12, 10 meunan kira-kira. 37. Sehingga lôn watée lôn woe dari blah Uragan keu rumoh, tanyong lé Abu, "Abi, neu keunoe lé." Balée yue bak Keurundong. Na neujak u Samalanga teuh malam. Lôn jak Abu nyoe singoh siap-siap lé lakée idin bak Abu. Ha, lôn hana lôn jak. Ha, peugah teuk masalah sumu li ru'yatih, waftaru li ru'yatih. Jadi akhirnya jak keudeh. Ka poh 4 malam, kureueng leubeh, ka keuneuk pajoh sie iték sigoe teuk. Karena Samalanga watée meubahasa nyan lhée goe pajoh sie iték. Maghrib, óh lheueh nyan watée poh 12, poh 10, óh lheueh nyan poh 3, sampai seterusnya. Allahyarham panitia watée nyan. Ya, hana rôh lam anggota meubahasa. Sehingga lôn duek lhée, Ayah Leugeue, Qoblah Rasyid, lôn bak teungoh. Neukheun lé Ayah Leugeue, "Hai Teungku Mantang Kuli, peue lôn neuiem lôn kon neupeugah?" "Hai peue tapeugah, ye neueu hai. Sagoe jih nyan hana lheueh-lheueh miet." Maksud jih Ayah Sop ngon Ayah Catrueng. Geumeudawa dua keunan saboh-sagoe. Lagée keujadian meudawa ideh Lueng Angén. Bri kan? Dua gitu. Kheun Ayah Sop, Ayah Leugeue, "Ai, meuseu miet nyan bék sagoe nyan sabe keu kamoe sigoe-goe kan jeuet." "Jeuet. Peue masalah teuma ka neulakée?" Kheun Ayah Catrueng. "Kon masalah lakée, nyoe hak bersama, tawar-menawar. Mé keunoe." Ah, keu mé. Beudôh tusok ya cok miet aju. Peugah haba Ayah Catrueng, peugah haba Tusop, óh lheueh nyan kheun Ayah Leugeue. Peugah Ayah Leugeue. Gét, ilôn si kana bahan, bahan nyang seukiakan lé Abu. Ya, kana bahan nyang geujok lé Abu. Ya, lôn sampaikan, natijah jih geutanyoe alumni Samalanga wajéb berpuasa dengan ka kalon buleuen, ka pengumuman Jakarta. Wajéb uroe raya dengan, khususnya alumni Lueng Angén dan juga alumni Samalanga dan juga guru-guru dan seluruh santri-santri di cabang-cabang dan pimpinan-pimpinan dan ranting-ranting Samalanga wajéb beramal dengan keputusan. Kheun Teungku Lampôh Saôh, duri kan? Teungku Lampôh Saôh, Saôh Sigli. Nyan baru beutôi. Ya, nyan baru beutôi. Ya, jadi nyoe lagée keputusan Nabi Lueng Angén, nyang keu lhée nyan cok. Seuôt Abu Panton, Abu Panton moderator. Sebenarnya lagée peugah lé Abi Lueng Angén, ilôn na cit neuwasiet lé Abon. Nyan baru buka trup watée ka lheueh, sehingga buka-buka trup di mandum, akhirnya kok palée nyoe kai peugét peuman Jakarta, uroe raya, uroe raya, puasa, puasa. Sehingga lagée nyoe mantong cara untuk, ya. Meu'en salah haba Abon, kajian Abon, Abon ulama. Abon ulama. Qawwamud dunya bi arba'ati asya, bi ilmi ulama, dengan ilmu ulama, kajian ulama. Dalam hal nyoe Abon bagian daripada ulama yang mendapatkan manakib-manakib yang luar biasa. Ya, sehingga dengan demikian maka Abon dalam prediksi-prediksi geuh nyan ke depan tepat sekali. Lôn akui, ya, lôn akui karena pernah lôn deungoe langsung, termasuk nyoe watée woe gampông beuna seumeubeuet. Meunyoe na seumeubeuet na lôn gata, na lôn sajan gata. Meunan amanah Abon. Muphom inan meunyoe hana seumeubeuet, hana lôn. Ka meunan? Ha, teuma peue makna haba nyan? Ternyata keadaan dudoe tabaca. Lagée kamoe umpamanya seputaran Aceh Timur ataupun Kota Langsa. Kota Langsa hampir-hampir mendekati khanduri nujoh pakai kebot, meunan kira-kira. Mendekati, tapi kon lé buet. Tapi alhamdulillah, ya, selama artinya le ulama-ulama muda, keluaran Lueng Angén, Blang Beuladi, ya, Pasi, Samalanga, meunyoe tajumlah seluruh Aceh, paling kureueng nyang peuphon kitab Mahli 10.000 na. Bak geutanyoe mantong ideh sekitar 500, 600. Sigoe-goe peuphon. Nyang beuet hom lé. Ha, nyan kan leubeh 10.000. Samalanga, sekian, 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 Blang Beuladi. Ôn tajumlah, bacut kureueng 10.000 keluaran dayah terdiri, yaitu ureuëng ulama-ulama muda. Ulama-ulama muda. Sehingga mereka ulama-ulama muda nyoe meusiseue. Meusisi seluruh Aceh. Bah na persoalan nyang berlainan, cap nyan mencuat ke permukaan. Mereka yang mengatasi. Dengan doa hana susah. Ini preh mantong na trok bak MPU, nyoe na, ini bicara-caranya. Tapi yang berbicara di hadapan jinoe ulama-ulama. Nyang keujeuet kheun Abon, lôn peugah bak gata, masa akan datang, han sép dalam saboh gampông dua boh dayah. Pakon han sép? Karena masa akan datang le that khurafat-khurafat. Peue makna khurafat? Peundangkalan akidah, peumurtadan umat. Sehingga dengan ka le nyan, wab bunoe peurintah beuna seumeubeuet, maknanya adalah Abon mengharapkan beule ulama masa akan datang. Maka ulama muda, kehadiran ulama muda dan kesatuan-kesatuan nyang lagée nyoe hantom na kesatuan jameun. Hana, ci na tanyong bak ulama-ulama awai, na kesatuan lagée nyan? Hana. Pidie lagée nyan, Aceh Timu lagée nyan, Aceh Utara, bahkan sampai u Teumieng nyang han tarasa. Nyoe maaf nyoe na ureuëng Teumieng nyoe, han tarasa lagée nyan. Tapi alhamdulillah, ya, isinoe peugöt teumpat beuet, jadi lagée tengok cit. Ha, na peugöt teumpat-teumpat beuet dan sebagainya. Umpamanya, barokon na teuma Abu Paya Pasi. Ha, jinoe na cit bak saboh teumpat sagai, lôn meunan cit. Karena hai lôn jak rata, karena Kuala Simpang keumiyueb manyang gampông. Na nyang gok Taek Bukit, na nyang Gampông Landok ikheun. Gampông Landok maksud jih gampông dataran rendah. Ilôn pike gampông landok nyan ureuëng-ureuëng nyan ureuëng landok mandum. Adakala binatang landok, padahai kon rendah, jadi bahasa laén. Tapi alhamdulillah, bacut mantong teujadi meucuat keu peurmukaan, ka na nyang meunegur. Nyoe laén watée jameun hana. Ya, jadi lagée nyan. Jadi na hikmah bunoe seputar nyang tanyong bunoe. Seputar. Nyang geuamalkan oleh Teungku. Maka Teungku hana geupeubuet barangkaho. Harus memberikan penjelasan ilée kepada ureuëng awam. Bék salah ureuëng awai, i Teungku, oh, ka malén cit ka maksiet. Nyan basa jameun. Meunyoe ka teumbon, ka mariet, ilôn ka lheueh lôn rasa, ka lagée droe badan, raya lom. Mariet. Watée ka malém, watée ka kaya, ka kriet. Ka kriet. Padahai kon kriet. Geutuoh cara bagi-bagi, bagi-bagi, han geujok barangkaho. Sideh Aceh Timu nyang kaya jih Muslim. Mandum ureuëng na geubi, ma hana geubi meurata. Nyang ladôm geujak jok 5 sijuta, hai doh mé. Geujok sekian, sekian, mandum meuteumé. Saboh-saboh sithon geuboh jakeuet nyang paleng kureueng 3 miliar, adakala 4 miliar jakeuet mantong. Ma meunyoe jinoe ka lakée meu'ah hana lé. Pakon hana lé? Hana lé geupineung di Pakistan. Nyoe na sekitar 6.000 ton ka lheueh keudeh Pakistan, han jeuet peuteubiet. Hanya cara jipeuteubiet, cara jipasoe lam drom. Lam drom minyeuk, keumudian jigabong teuk ngon kapai minyeuk, nyan ban. Nyan ka jipeubuet lé awak ideh, 6.000 ton, 6.000 ton. Jadi ka keuh agak meukacut, meutheun lah lagée meunan kira-kira. Jadi, dalam hal nyan praktek di lapangan han jeuet barangkaho. Harus tasampaikan pada masyarakat meunoe-meunoe, meunoe. Nah, cuma droeneuh bék na amalkan, karena droeneuh hana neuteupeue kiban khilaf-khilaf dan sebagainya. Nah, jadi lagée nyan. Kadang-kadang nyang geumat mukabil, mukabil lah, nyang sahih dan sebagainya. Nah, jadi meunan kira-kira. Ka timang, jeuem lôn ka timang. Ya. Nah, jadi karena nyoe perjalanan keudeh u Sigli, ya, jadi alhamdulillah, nyoe keuh yang dapat lôn sampaikan pada uroe nyoe, ya, di mana terdapat kekurangan, kekhilafan, leubeh-leubeh dalam lôn tuan peuteukheun sampaikan jawaban-jawaban, ya. Nah, man, geutanyoe na cit tabaca kitab sijeuem, tapi meunyoe Abu Mudi, watée pengajian di SPBU Sigli, 10 minét baca kitab. Alian 2 jeuem siteungoh tamong dalam pertanyaan. Akhirnya bisa terjawab kadang-kadang 30 boh. Nyoe tanggal 4 buleuen 3, Abu keunong sideh. Nah, Abu Mudi. Nyoe sang lagée kaliang ka lheueh, kaliang ka lheueh, 3.000 boh bu prang seudia lé SPBU, han sép. 6.000 nyang han sép, hana pat mita teungoh malam. Nyoe ka lheueh peugah lé Haji Maruki bak lôn, nyoe habéh tapeusiapkan 5000. Tan 5000 han sép cit. Ai teupeu awai. Teupeu awai bina alumni dari Ulèe Glé sepi keudeh lam noe, jak. Jak peumulia Abu kan. Mai lôn hase jak, karena na kegiatan. Sebenarnya payah jak lôn. Ya. Bacut Abi lôn tanyong masalah permainan berhadiah. Nah. Permainan berhadiah. Nah. Dipeugah saboh permainan untuk tarik hadiah. Nyan kiban huköm jih? Nyan sang-sang hampir sama dengan kheun Allah Taala, "Wasari'u ila maghfiratim min rabbikum." Bersegeralah kamu kepada keampunan dosa, keampunan dosa Allah. Sehingga dalam hal tersebut Ibnu Abbas geukheun makna wasari'u, wasabaqu, wabadaru. Tapeugah musabaqah, ya, tamubadarah, tabersegera-segera kepada keampunan Tuhan. Ai ila a'mali tujibul maghfirah. Kheun Ibnu Abbas, kepada keampunan Tuhan, bék terbayang keampunan Tuhan nyang na idéh di gampông Juli umpamanya. Dakala di Teupin Mané, Teupin Mané re nan? Ha, Teupin Mané, kon meunan. Peue cit? Ila a'mali tujibul maghfirah. Bak buet keubaikan. Lagée aneuk miet, tapeurunoe, tapeurunoe, peurunoe, nyoe tapeugah akhé thon keu juara sa, juara dua dan lhée. Taberikan hadiah, itu tidak apa-apa. Bak buet lagée nyan, tasit dia, supaya aneuk lebih dikejar, lebih dikejar mencari kemenangan. Sehingga watée ka mencari kemenangan di lomba-lomba untuk belajar, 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 nyan hana peue-peue. Ya, jadi kon setiap ateueh nama hadiah nyan ka merupakan haram. Ada yang namanya hadiah, tapi posisinya haram. Ya, meunan kira-kira. Nyang keu ibadat. Ya. Meunan kira-kira. Meunyoe kon bak buet nyang bermanfaat, hanjeuet. Nyoe kon bak buet nyang bermanfaat lagée lomba musabaqah, ente kan. Bak permainan biasa. Hana kon. Garis besar jih nyang kon ibadat nyan hana. Hana geuyue. Contoh jih lagée jinoe takalon bak permainan lagée bak Suria lagée nyan. Karena mainan aneuk miet geunteut watée jih lomba na hadiah, jibri tiket, jituka bak lagée nyan, ataupun teuk na permainan lagée ureuëng geupeugah kulam teumpat keumawe teuk, ya kan? Teuk watée geujak tamong keunan bayeue lé untuk keumawe, teuk eungkot nyang ikab nyan teuk geucok keu ureuëng kiban. Ya. Ataupun sebagainya tu. Buat jih nyan setiap permainan bayeue lé phon tu main. Nyan ka itamong kepada sobu kepada mesir. Ya. Duek nama lagée permainan duek bak simpang kilée nyan jalan, tak kalah panti jaga. Ha, ji peumoto pulan pulin. Nyan ka ji cit. Ka judi cit permainan. Meunan cit. Lôn kalon inoe hana padum na. Ya. Pah ilôn na ngon di Malaya, pakat ijak kanan. Lôn pike putra. Ya, iba, ya keumawe iba. Padahai kon, nyang keu bagian meujudi. Nan sagai. Soe-soe nyang le ikab, ya, soe-soe nyang hana ikab, bayeue kepada ureuëng nyang ikab. Nyan jih cit. Judi cit. Nyan kon hadiah, nama hadiah. Nyan ka pakai taruhan kah? Nyoe hana taruhan. Oh, hana taruhan. Hana taruhan, tamong gai bak saboh wilayah gob peugöt. Nyoe tamong keunan ni bayeue lé waktu ribèe duek mawe. Sabab bunoe neukheun droeneuh na hadiah. Eungkot na hadiah. Hadiah jih eungkot nyang ikab nyan cok keu ureuëng gawe. Nyan ka hadiah jih. Ah. Nyan hana pat takheun hadiah nyan. Hana takheun hadiah. Kan nyoe bak tajak bayeue, tajak keumawe. Karena igob nyan, igob ka itempatkan nyan tempat keumawe, maka tatamong keunan takawe. Watée takawe, tujuan kawe peue? Kon untuk na ikab eungkot. Meunyoe bak permainan ka lagée nyan cit teuk. Untuk tamén bayeue tanyoe game 1000 sigoe mén. Teuk tajok mainan keunan hadiah cit tu, meurumpok hadiah nyan. Nyan meunoe. Meurumpok tiket jih. Idong tamong keunan payah bayeue. Ha, untuk main bayeue. Ha, meunan peugah. Ha. Tamong keunan payah bayeue. Eungkot hana bayeue. Ha, eungkot hana bayeue. Ya. Ya, tamong keunan payah bayeue. Ya, nyan ho ka tamong. Ya. Lagée masalah bak buet ibadat bék cok péng. Ya. Di sebagian ureuëng geupeurôh. Nyang ureuëng travel nyan, nyan bagian cok péng bak buet ibadat. Padahai kon, di gobnyan geupeubloe kursi. Meunan cit di ureuëng meukat keu meunyoe po teumpat nyan geucok péng untuk tamong keunan. Kana soe boh na kawé eungkot, boh hana kawé eungkot, teutap 1000 rupiah. Kon meunan nyang tujuan. Ya, boh na kawé eungkot, boh hana. Tamong keunan 1000 rupiah. Nyan nyang Teungku peugah, péng 1000 rupiah nyan kiban. Ya, meunyoe ka tatamong keunan 1000 rupiah. Ya. Nyang keunan payah ngieng cit lé. Peue tujuan jak keunan, jak meujudi? Bukon. Peue tujuan jak keunan, jak kawé eungkot? Hana masalah. Ya, jak kawé eungkot hana masalah sapeue pih. Ya. Man ipeugét, icok péng kiban icok péng. Karena putra lé nyan kan hak gob, ka lam pageue gob nyan. Sewa teumpat. Mangat takheun sewa teumpat. Lagée geutanyoe ék lam moto gob. Icok péng. Ya. Ya, tajak u Arab. Jak ibadat. Payah tasewa kursi pesawat. Jih nyoe segala macam, baru terus keudeh. Ya, meunan lah kira-kira jih. Ka na teumpat ka, gohlom? Nyan na peugah lom. Ada hasil nyang turnamen nyan sah cok cit. Ka eungkot na sah cok. Sah miliki. Ya, tujuannya kawé eungkot kan bri ka eungkot. Kon bloe, bayeue sewa. Ah, bayeue sewa, hasil. Bayeue sewa teumpat nyang tanyoe tamong keunan. Tu keunan pun akan takeumawi, adakala kon takeumawi, nyan takalon putra buet keunan. Meunyoe sikira buet maksiet, sewa untuk main, peue takheun, permainan-permainan lah, nyan ka hareuem. Ya. Meunyoe trok keunan tujuan untuk peue? Ya. Ya, untuk nyan. Karena teumpat nyang gét inan, nak meuseunang-seunang. Ya. Nyan jeuet. Teuma meunyoe sikira jih beudôh ureuëng geusewa, geutanyoe meunyoe tatamong keunoe, taiktikaf lam masjid. Masjid nyoe cukup nyaman, siapa? Ba'lawi lah meunyoe jinoe ka masyhur. Ya. Nah, tatamong keudeh masjid lah Ba'lawi, payah tabayeue. Sekitar 5000 je. Nyan jeuet. Sabab tujuan tamong lam masjid adalah untuk iktikaf, untuk ibadat. Jadi, bék tapeubuet di geutanyoe sesuatu yang tujuan daripada ibadat. Teuma meunyoe sikira jih keu nyan kon untuk ibadat, kon iktikaf, ya, dan lain-lain sebagainya. Ya, meunyoe dalam masjid, teuh-teuh nyang geubenarkan dalam masjid. Berarti ya syuting-syuting keunan. Nyan han jeuet cit. Maksud jih, meunyoe ka geuwazak nyan untuk ibadat, nyan jeuet. Teuma meunyoe sikira jih teumpat nyan, teumpat untuk pikir rekreasi lah. Ya. Ha, geutanyoe peureulée jak kalon eungkot keunan, tajak kebun binatang, tangieng keunoe, tangieng keudeh. Hana peue-peue. Leubeh-leubeh tajak u kebun binatang Taman Safari. Taman Safari di Bogor. Itu lam moto, binatang bebas. Mati gaga ya tu. Watée idong ceurapah lewat bubong moto. Ya, meunyoe itarék meunoe, gulé moto. Nah, meunan kira-kira. Jadi, lagée nyan. Sama nyan ka teupat pada sasaran. Nyan hana payah peugah beujeulaih. Jadi lagée permainan jinoe nyang viral takalon bak lokasi dum lagée peugét tueng boneka na. Tueng boneka enteuk di ureuëng aneuk miet nyang meu'en, bayeue 1000 sigoe meu'en. teuk neukawi boneka nyan keu hadiah jih. Ya. Jadi nyan tujuan kamoe neupeujeulaih droe sigoe. Meunyoe keu permainan nyang geumeukeusut le macam abi. Nah, cuman sang nyang leubeh jeulaih keu peurtanyaan Teungku, lagée seumacam kotak boneka nyang bak mall, bak Surya. Jadi na saboh kotak ipasoe boneka-boneka dalam. Kemudian, untuk pengunjung enteuk, bila ingin mendapat boneka nyan, berarti bloe koin ilée. Bloe koin, óh lheueh nyan pasoe koin keunan lam kotak nyan, sigoe meu'en berarti sineuk koin. Kawi boneka nyan, meunyoe roh geutanyoe, meunyoe hana roh, tamah koin lom teuk. Koin jih bloe. Ya. Nyoe nyang pertama, ilôn hantom lôn jak bak ata nyan. Nyang keudua, kamoe. Ha, kan? Kamoe bahwa nyan adalah permainan judi. Sabab teuk, meunyoe sekira jih hana roh, ipulang péng, nyan raseuki, nyan jeuet. Ma meunyoe hana roh, ka maté péng nyoe, nyan ka jih nyan, ka sobu deungon maisir. Meunan tujuan. Ada jak pih hana, hantom kala. Oh, Sabri na tom tamong? Hana. Sabri na. Ha, ka. Ka jih meunan?